Pagi-pagi nggak bangke kok. Ini masih baru masuk. Belum, barusan gue taruh kereta barusan bangke. Berarti baru masuk nyarnya ya. Mengkeng mbak. Aku nggak ada becak biru. Banjir, banjir. Banjir. Banjir mantap. Banjir. Aku tadi babat ini dulu, tadi banjir. Ini masuk paret enggak gitu beko. Tanah banjir kemari semua. Hei. Orang tiga babat. Pokoknya gurih, tata bagutas ya. Itu cuma banyak gurih. Banyak gurih. Babat banyak gurih. Nampak banyak gurih babat ya. Mana babat kita dua orang banyak gurih juga rame. Gurih-gurih semua utang. Ini nampak ada paret beko. Nampak beko balik galang terus lagi merah. Beko hidung. Nampak? Kemari itu orang babat. Ini. Itu nampak orangnya. Ini benar orang babat. Nampak gambar kawanku lagi panggil jikun. Kakak bapak ya rutan kemak. Wak. Mantap, bapak dia satu acar, gorongnya 2 juta ya. Mantap gurih dia, kemak.
ada orangnya 4. Kawannya Herman sama bapaknya Gegi. Nampak galak ya.